Flama, którą widzicie za mną, to się poli gaz koksowniczy. Ten sam, kiedy kejsik za komuny leciał w naszych kuchenkach, mogliśmy ważyć łobiot. Teraz on jest za czarny, nie spełniał norm ekologicznych. Fachmany z Głównego Instytutu Górnictwa, te same, co opracowali technologię zgazowania węgla pod ziemią, mogliby, jakby mieli pieniądze, przygotować technologię wyczyszczenia tego gazu, co by zaś na azot puścić go do sieci gazowej. Nie wiedzieć czemu państwo, które jest właścicielem złóż węgla na Górnym Śląsku i które powinno mieć interes w tym, żeby ten węgiel wykorzystać w 100%, nie robi tego. Obecnie mamy najdroższy gaz w Europie. Mamy gaz od Putina. Najwyższy czas z tym skończyć.